Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu Nusantaraku. Saya Kanjeng Raden Mas Haryo Wirahadiningrat berada di kediaman Sayyid Anas Al-Hasani. Beliau adalah nakib pencatat nasab Nabi dari kota Madinatul Munawwaroh, di mana Rasulullah Muhammad SAW memilih untuk tinggal di akhir masa hidupnya dengan bahagia, Islam jaya di Madinah, dan beliau dimakamkan di Madinah. Di ruangan lantai atas beliau ini ada sekitar 25.000 kitab. Masya Allah, beliau seorang yang alim alama. Dan pemirsa di tanah air Indonesia, saya sampaikan kami tadi sudah berdiskusi banyak dengan beliau tentang banyak hal, tentang kaidah nasab yang benar, dan tentang sekelompok orang, golongan yang membanggakan nasabnya, berlaku rasis, tidak mencerminkan akhlak Nabi. Dan saya tidak perlu menceritakan dia siapa, karena bukan akhlak seorang dzurriyyah Nabi untuk menjelekkan orang lain. Tetapi beliau siap hadir di Indonesia untuk nanti bertemu dengan saudara-saudara keluarga besarnya, baik dzurriyyah Nabi maupun pondok-pondok pesantren di seluruh Indonesia. Beliau siap bersafari. Beliau siap untuk menjelaskan tentang kaidah nasab yang benar. Bila misalkan nasabnya dari Maroko, maka harus bisa mendapatkan isbat nasab dari Maroko. Mengaku dari Irak, maka harus bisa mendapatkan isbat nasab dari Irak. Tidak boleh distempel sendiri di Jakarta. Itu yang pertama. Yang kedua, nanti beliau akan menjelaskan tentang akhlakun nabawiyah, bagaimana akhlak Nabi Muhammad SAW, dan bagaimana mereka yang mengaku dzurriyyah Nabi Muhammad harus mencerminkan akhlak dari datuknya baginda Nabi Muhammad SAW. Tafadhol ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سعدت في هذا اليوم بزيارة الإخوة من جمهورية أندونيسيا من السادة والمشايخ الفضلاء، وكانت زيارة مباركة تكلمنا فيها حول الأخلاق النبوية وما يترتب على آل بيت رسول الله، وأن النسب النبوي الشريف حينما ينتمي الإنسان إلى النسب النبوي الشريف لابد أن تكون هذه المسألة هي مسألة تشريف، والتكليف فيها أشد من التشريف باتباع منهج خلق النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وهو محبة الناس، الدعوة الصالحة، والتواضع مع جميع الناس، العلم، البحث والعلم في السنة النبوية وفي الشريعة الإسلامية. كل هذه هي أخلاق بيت النبوة، وأن السادة الموجودين في العالم الإسلامي هم لهم رسالة، هذه الرسالة تكون في أخلاقهم، أخلاق سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن لا يكون هنالك تفاخر في الأنساب ولا تعالي في الأنساب، إنما هي محبة في الله ورسوله. وأسأل الله سبحانه وتعالى في هذه اليوم، في هذه الأيام المباركة، وفي شهر الحجة، وهم جاءوا يعني حاجين ملبيين، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل حجهم مبرورا وسعيهم مشكورا، وأشكرهم شكرا خاص على زيارتهم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا. Kita semua sudah mendengarkan ya, melihat cuplikan bersama Gus Fakih Wirahadiningrat. Wah, di situ beliau berkunjung di Madinah, saudara-saudaraku. Tepatnya bersilaturahmi di kediaman Nakib Madinah atau pencatat nasab Nabi Muhammad SAW di Madinatul Munawwaroh. Sekaligus statement beliau dan kesiapan beliau ya. Beliau adalah Sayyid Anas Al-Qutbi Al-Hasani, dan gitu kan. Beliau siap berkunjung serta memberi pencerahan di Indonesia. Nah, ini luar biasa, saudara-saudaraku. Jadi silaturahmi Gus Fakih Wirahadiningrat ke kediaman nakib internasional di Madinah Al Munawwaroh, kan gitu. Sayyid Anas ini luar biasa.
dan beliau sangat welcome gitu loh. Dan salah satu ya ajaran beliau ya, beliau tidak pernah mengajarkan menjelek-jelekan nasab orang lain. Nah itu yang harus diketahui. Dan pada saat beliau diceritain tentang ada suatu klan yang ada di Indonesia yang selalu mengunggulkan nasab mereka, sedikit-sedikit bilang ana zuriyah Nabi, di dalam tubuh ana ada darah suci, darah Nabi, tapi perilakunya jauh panggang dari perilaku Nabi. Ketika beliau diceritakan seperti itu, ya naudzubillah min dzalik, kan gitu kan. Ketika orang berani menyatakan dirinya zuriyah Nabi, otomatis harus mencoba untuk mengimbanginya, minimal perilaku, perkataan. Iya kan? Selama ini kan masa cucu Nabi perilakunya seperti itu kan. Nah, akhirnya muncullah polemik nasab ini kan. Karena ya itu, masa pengakuan dan perilakunya jauh. Nah, kan menimbulkan pertanyaan. Nah ini, jadi Gus Fakih Wirahadiningrat ini bertemu langsung dengan beliau dan kita semua sudah mendengarkan ya. Beliau siap hadir ke Indonesia untuk memberikan pencerahan kepada kita semua kan gitu. Luar biasa ini. Gitu. Nah, beliau juga berpesan untuk tidak menyerang kepada siapapun kan gitu kan. Jadi beliau selalu menekankan akhlak, yang di situ itu pegangannya, patokannya akhlak baginda Nabi Muhammad SAW. Terus beliau juga berpesan jangan menyerang nasab orang lain kan gitu, yaitu pernasaban itu kan. Dan beliau cerita sering didatangi oleh mereka ya, klan yang rasis, klan yang ya siapa lagi kalau bukan Kabib Dobolowi kan. Wah, sering datang ke kediaman beliau kan ya, termasuk dari Basyuro, Al-Atos, Al-Jufri dan lain-lain sering datang untuk melobi. Akan tetapi ketika didatangi oleh Gus Fakih Wirahadiningrat, beliau itu senang sekali, welcome kalau bahasa kerennya itu. Wah, luar biasa senang sekali. Dan dari pengakuan Gus Fakih, beliau disuruh mukim kan di kediaman beliau di Madinah, terus diajak masuk ke perpustakaan beliau, perpustakaan pribadi itu memiliki 25.000 kitab kan gitu kan. Jadi dari pengakuan Gus Fakih, di ruangan beliau itu ada 25.000 kitab. Ini luar biasa ini. Dan ketika Gus Fakih mau pulang pamitan, itu dihantar oleh beliau hingga ke jalan kan gitu kan. Dan Gus Fakih dipeluk dengan erat seakan tidak boleh pergi. Dan mata Gus Fakih ini ditatap dalam-dalam sambil terharu. Ini luar biasa saudara-saudaraku. Jadi beliau adalah nakib Madinah atau pencatat nasab baginda Nabi Muhammad SAW. Beliau adalah Sayyid Anas Al-Qutbi Al-Hasani. Insya Allah siap hadir ke Indonesia untuk memberikan pencerahan, edukasi kepada kita semua.
Jadi dari silaturahmi yang dilakukan oleh Gus Fakih, beliau siap hadir ke Indonesia, diundang ke Indonesia untuk memberikan pencerahan kepada kita semua, ya kan? Luar biasa. Dan ini bisa kita tebak arahnya beliau itu kemana. Beliau sangat mengecam orang-orang yang di situ itu ngaku-ngaku sebagai cucu Nabi, akan tetapi tidak bisa membuktikan. Terus beliau juga mengecam orang-orang yang suka mencaci maki, ngaku-ngaku cucu Nabi tapi senangnya itu mencaci maki, menjelek-jelekan orang lain, menjelek-jelekan nasab orang lain. Lah ini luar biasa. Ya kita tunggu, mudah-mudahan beliau diberi kesehatan sehingga bisa hadir memberikan edukasi pencerahan kepada kita semua. Kita tunggu info selanjutnya, saudara-saudaraku. Itulah info silaturahmi Gus Fakih bersama Nakib Internasional, Nakib dari Madinah Al-Munawwaroh, Sayyid Anas Al-Qutbi Al-Hasani. Terima kasih, tetap NKRI harga mati Nusantara milik kita.